karon khe ekta no chini media rokno bo ang hambai ma rio. Ar chini tini phaima karon khe ani tini nokni problem, ekta personal problem ni bagwi ang tini ma'am no chwng ang resign tini mo karon resolution ma rikha. Tamno twi rilaimani abo? Ani ward member ni bagwi, ward member. Norok bo amchaini phaimani abo? Chwng mo Santinagar, Santinagar Panchayat, Twisa Rangchak Para. 1 number ward ni member ang. Hingke kuno obo hai kuno mane bising rok kuno kok huijak kelenkari obo rok hai kunda tong? Obo to ang to tabuk joti to maya kho, poroboti o bwtwi bono obo saimaya. Chwng bo se bo wngo chwng tabuk chini asol main khe chwng mo ani bo nije bektigoto personal ni bagwi wngo nangma bai ang ma withdraw ma khaikha. Mane obo tam hini wngo resolution selaimani obo tam hini rimani? Aro ang to, ang BJP ni kaisa member. Mane, nwng khe ang ta member, ang oro member chalokmaya ni bagwi, mane ang member tongmaliya. Member tongmaya ni bagwi ang resign ma rikha. Acha. Nokni problem ta. Norok tini mane o je BDO tam rok hini saka je ya yachakha na yachakya bo borok. Eme sir to saka, sir yachakha. Yachakya chwngno hini wngkha bo rikha document wngkha, receipt copy rikha iko. Kuno tei kubuni bodol rogo bana rok lomna rok obo hai rok tora tong? Oborok to wngya kho. Wansukya kho. Tini norok je phaimani, o mane o wngkha rina bagwi no phaimani, resolution rina bagwi. Resolution rina bagwi. Kuno kelenkari rok kwrwi na? Kuno, oboni kuno kelenkari kwrwi. Dara ni mung khe? Ani mung Jagat Kishore Debbarma. Twisa Rangchak Para.